Ti surat nga maibasa na taga-Dagkapuken ni Nika, iti Batak City. Sagudayan nga ti surat ni Nika. Dear Cousin, nakasaysaya at ken nakadungdung unay kanyak dadadi ken ni mami. Nakagasgas at unay nga kakaisunang anak da. Kada dudag iti umapapal kanyak apadak anak. Natenebak iti kinasayaat, kinasingpet, kinagaget, ken nasayaat apan nakadisiplina. Kang runan ti amin ket ammok iti agbuteng iti Diyos. Ti saan nga agaramid iti kinadakes. Ti agtulnog kadagiti naganak kanyak. Ken ti agsubad kadagiti kinasayaat da kanyak. Kastamet digiti tao nga makaaramid kanyak iti nasayaat. Naragsak kami kasinyong ngemitilugudan da ito nga kinaragsak. Ket jak amo idi nga dagayang palimed iti biyag ko. Ada agururay nga liday nga kabaliktad iti sinagrap mi aragsak iti napalabas. Agaredreduar ko idi iti high school. Idi ta mapasamak ti amin. Iti maysa nga rabii. Naimas ti turog ko. Ati honey, saan ka agang wakas na? Agreeing ka, Kati. Agreeing ka, Kati. Ni dati day chaya. Iti silad da kini mami. Hapay mentenani. Bagam nga saan nga putno da ito. Kati. Agsangsangit ni daddy. Imapay. Kati. Agreeing ka. Ni mami nga tiririingin na. Ni mami agsangsangit kinapi nga ririingin na. Saan na kami napanawan, Kati, honey? Diyos ko. Adan sa amin tinda kasi napasama kini mami. Ay, inakiti ayan da. Agreeing ka. Iba ka masana po na ito. Ngagtagtagahilip ka lang. Daddy, ano di mapaspasama king ka? Kinyan niya din napasama kini mami. Agreeing ka, Kati. At dati anak mo. Kati, agreeing ka. Nagsaem, tinapasama kaday di arabii kasinyong ngaririingin ni daddy ni mami. Ang imadi mariing. Tagayam ket nabangungot, naatake ni mami. Bahayat namat maturog. Nakasesayaat nga mami, nakasalsalunat. Kasla saan nga matayang gayam. Kasta lang tibiyag, bes. Ada umun-una, ada maud-udi. Nakarkaro pa ada kiti taduma tita. Taawang pa'y tinakim dangim awanin ti inada. Pudno ti ko na ni Jinky, Nika. Nagasgasat ka pa'y laingim da kiti taduma tita At dapay di kiti ubing dapay lang nga maulila iti demang. Angim si ka, balasang kan. Kaya nadapay laing ni dadim. Kaya nadu kami nga gayem mo. Ngimapay nga bigla latan ti pupusay ni mami. Di man lang nagparparik na. Nakasalsalun at men. Ti ipapatay kat amu tayo nga dumteng ka dati amin. Nika, ang imti saan tayo nga amukit no inton ka ano. Ada nagiti gulpe nga matay, Nika. Adamit nagiti ininot. Ang im nagsakit, Miles. Jinky, kasla tsak kabailan nga ibturan. Kasla kaya't kumitin ti matay. Naustunan, Nika. Mami, apay nga pinanawan na kami kini daddy. Kasanukan pa itakin daddy, itatawan kan, mami. Mami ko.
Numabalbalin kasin yung ket jacket apanawan ni mami. Kahit ko daklatay ti sibay na. Banbantayat, tinalami sa bangkay na. Ket may matangak met ti kinaado. Dagiti mga ayat kini mami nga umay makidungaw, makilamay. Nga dagiti nasingid kini mami nga kasta unay met ti panagdungaw da. Kasta unay ti panagsangit da. Maibuyog akmet no kasta nga agsangit da. Pamaniknek nga nasayaat nga talaga day di mami. Ang imiti may katlo no siyak mariro may katlo nga rabii nga nakaimansayag ni mami. Adamesa nga babae. Siguro kasadar ni mami. Nga kasla damok la makita. Itaklay nga makita. Napantimamdag itilungon ni mami. Ket buy-buyahay ka. Ken agmalmalangahak. Maburbur siya anak no asino dahi nga babae. Taagsang sangit met, agluluwa met. Masidegak. Adakit ilikod na ket mangig ko. Kasarsarita na ti bangkay ni mami. Kati, kaano na dahi di naudi nga panakakita king ka. Di nagtinawag ta. Nakaragragsak ka. Nakasalsalunat ka. Ngem ita, maturog ka metten. Nga iti kaanuman ket saan kanton nga makariingpay, Kati. Kasano pa ita ni Nika? Pinanawam metten ida nga agama. Ay, hello tita, wen nga rod tita. Ay, Nika, si Kagayam. Wen tita. Ita lang nga makita ka tita. Friend mo ka din ni mami? Wen anak ko, wen Nika. Anya ka di tinagan mo tita? Vicky. Vicky tinagan ko. Vicky? Si kansalayang ti damok nga makita ka dagiti adu nga gagayem ni mami tita. Kanayo nakbit kidi nga makikita. Ang imitalaing nga makapagsarangta nga kastoy ni ka anak. Ha? Manipod na ipas ngay ka no adda okasyon. Nangruna no agkasangay ka. Adda aklata. Ken ura iti eskwela yo. Idi nagraduar ka iti elementarya ken high school ket adda ak. Akit itatanatayan ni mami tita. Isunti pa nagpakitam kanyak. Magitkita nakmet no adda ak. Kasti kunak. Magitkita nakmet. Angim di naklay kaskaso. Kasta ka di tita. Angim ni mami. Jakton magitkita pa'y. Jakton maarakop. Jakton mangigdag iti pamagbaga na kanyak. Kasta latibiyag anak ko. Nika. Ni daddy awan to ni maming ko tita. Awan to ti asawa ni daddy. Inarakop nak Nika. Awan to ti arakobe kakastoy tita. Saan na bali Anika anak? Adamit ni daddy. Adadagin ni gagayem mo. Ken adaak nga gayem day di mamin. Adu kami nga mangipatpateg ken ka Nika anak. Saan da kang baybayan? Nang runa itang tawanan ni mamin. Mami. Nasisayat ko mano. Adda pailay nga si bibiyag ni maming ko. Halos rin nabiimeten nga makitak idi ni Tita Vicky. Aging ga, ididimtengen ti aldaw nga maidulinen ti bangkay day di mami. Akalpasan nga naitabunen. Ang jakpay kay apanawan tanim ni mami. Namabalbalin kat bantayak.
Mami. Di ka anak. Daddy. Imununan nga pimanaw dito yung Memorial Park dagiti imay nakipamunpon. Agur uren dagiti gagayem mo itivan nga paglugaran tayo. Agawid tayo ng anak ko. Kaslakayat kong bantangan ni Mami dito yung daddy. Agin inanan ni Mami. Makaungot king ka no natangkin ti ulom. Patsik nga kayat ni Mami nga naragsak ka anak ko. Nakasano ko mga naragsakak daddy kat awametin ni Mami. Ang imadaak mo't. Adu kami nga mga et king ka. Apay ni kadilaeng Mami tining makaitad king ka ti pagragsakam. Daddy. Ala umay ka na anak. Kat pati ni tita mga Vicky kat agururay. Tita Vicky. Managip ko gayam daddy. Itataama sangok timang damag king ka. Anya ka titi damagem, anak ko. Ni Tita Vicky. Isundi ka kaanusan nga may nakiandingay kada tayo. May timulong. Nabayag ka din nga gayem ni Mami ni Tita Vicky, daddy. Iso ka di timbaga na king ka. Tiket ko nga sa enkit. Nabayag ka din nga amuyo ni Tita Vicky, daddy. Siguro. Ape nga siguro. Imbaga na nga tunggal adda okasyon kat umatendar ka no ni Tita Vicky. Kaya no adda affair iti eskwela mi kat adda kanulat ta. Ngim ape nga kadag ito yung nga makita. Sino nga talaga ni Tita Vicky iti biyag ni Mami, daddy. Umay ka din ta. Intan iti ayan data. Nasaysayat. No isuntulayan nga iti pagdamagam kadeta nga banag. Maburbur-tiyanak nga talaga kasinyong kat di na magkumanen kay ni Tita Vicky no asino nga talaga daytoy itibiyag ni Mami. Ang may salaeng tisungbat na kasinyong nga agayem da kaday di Mami. Ngay manipod na itabunen day di Mami. Diyak meten makikita ni Tita Vicky. Iso nga nalipatak mo ten ti kaslapan nakaburburtsak iti talaga nga kinasya sinuna. No kasano nga nagbalin nga pasit ti biyag ni Mami. Dakkel akawami ti kaawanen ni Mami kasinyong intuloy ko tinagbasa iti kolehiyo. Intuloy met ni Daddy tinagtrabaho, tinangisakad ti panagbiag mi nga agama. Kadada iti gundaway nga numalagip ko day di Mami. Katagsangsangitak ang mga arakop iti naikwadro nga ladawan na. Saan nga umanay nga dadadi ken dagiti gagayem ko ken kaeskwela ak timang liwliwa kanya. Ken uray ni Daddy kasinyong pasaray matiliwak met no nga agluluwa nga mangmatmatmat tiladawan day di Mami. Agsangsangit kayo manen Daddy. Ha? Ay, di ka anak. Nabayag ka din iti asidig ko. Kunak man lang no sisyak laing no kwat yagsang sangit na malagip ko day di Mami. Di nakpakadanagan anak. Kumusta gayam ti panagbasam? Di mapupuutan ti panawin. Saan ka di? Malmalpasin day ti nga maudi nga semestre. Tumawenton day di Mami. Daddy. Yes. Nika? Awan ka di ti panggip yung nga mangalan to ti kasukat day di Mami. Kalpasan ti makatawen. At kayat mo ka di. Nika? Damdamagin nyo kadi kanyak no kayat ko nga mangala kayo iti kasukat day di Mami. Kitwe na. Damagik metlaeng king ka. Kat syempre saan ang daddy? Saan ti sungbat ko? Anak. Kanyak laeng daddy kat awan na pulos ti makaartap ka day di Mami. Ken patsik nga awan mi ti makaartap ken kuana kas asawa. Iso nga jak kayat kasukatan nyo ni Maming ko daddy. Please. Sapay ko matamaawatan dak. Ang santa ka di nga mangala iti kadkadwata anak. Marigatan ta nga agpadpada ng runa iti bigat. May kawat at tawan ni Mami. Okay lang no katulong daddy, no maid. Awan ti problema kanyat. Ore no masukan-sukat ti agbalin nga maid ta. Basta saan lagi di nga kasukat day di Mami ti alaen ta. Mabit lang. Sino nga taday ta? Tita Vicky? Siga ka din agpaiso? Siyak ni ka anak.
Ay, mabit lang tita ta. Ilukat ko ba si dati gate? Sumre kayo tita. Agyaman na kanak. Naggapan nyo ayan ta adakar gayo. Arwatin nyo ka di dayta. Nakita nga rutin ay paskil nga placard iti gate nga kasapulan kayo iti maid. Iso nga nagalalistuak nga napan nangala ka dagiti arwatik ta kayat ko unay iti sumarek na medyo. Anya? Anak, nabayaga ko nga agtabtrabaho akas maid. Angin, mm, ah, naruamak iti trabaho iti balay. Sakbay nga nagabrudak, nagtrabaho akas katulong diti Pilipinas. Nagabukay abroad? When? Sakto nga kauawid ko idi matay ni mamim. Agforgudak ko man ditoy. Angin gaputan na tayo di kati nga mamim. Plano nga agsubli ko mamit lang iti Hong Kong. Angin nakitak dati nakapaskil iti gate yo ket napanunot ko nga sumrekak laangin dito kas katulong yo imbes nga agsubli iti Hong Kong. No kasta ket di kayo nagsubli iti abroad tita? Wen ko ma. Tanam na main nyo kadi nga rod nga maala kayo dito eh. Anak, kayat ko unay ti agserbiking ka. Kada kayo kinidadim. Iso nga ipagpakaasik ko ma. No si bibiyag ko maday di mamim, sigurado nga kayat nakngalain nga katulong nyo. Iso nga please ni ka, anak. Siyak laing ti alain yung kakatulong nyo. Naghimas nga talaga. Perfect pa nakaluto na. Kasla si bibiyag day di kati, day di mamim ni ka anak. Wala ni daddy, sobra kayo met. Agpaiso no kasano ti imas ti panagluto day di mami, kat kastamit ti imas ti panagluto ni Tita Vicky. Angem narigat met kasla si bibiyag day di mami ako nayo. Tabot di mo ka di kayat nga agbyag ni mamim. Kit kayat ko daddy, apikit din nga saan. Di ngamin Tita Vicky. No agbyag day di kati, kit awanak met to kwan dito'y Saan kayo matagkasapulan ni ti katulong no kwan, ta si bibiyag nga rod isuna. Vicky, may ka sumango mangan, makigidang ka kada kami. Wen ngagpaiso tita, sumango kan makigidang ka mangan kada kami. Takanyak laing nga kit saan ka nga maibilang nga maid iti dayto nga balay. Gaputa, nasingid nga gayem na kaday di mami. Nagtultuloy nga ro ti panagserbi ni Tita Vicky kada kami nga agama saan laing nga iti uneg ti balay. Nuliket Uray na da problema, may bagak keng kuana. Tsaka mo ta apeng nga naglagan, dirik na keng kuana. Nagalistok nga nayasideg, naisingid ti bagi keng kuana. At adigiti gundaway nga. Gaputa ada ni Tita Vicky kat kasla maliplipatak meten day di mami. Nga nudadumakit mati ko na kasla ti panagrik na akon kat agawin meten ni Tita Vicky. Jack amo no. Kas nag-agawin na met, ti panagayat ko. Kaday di mami. Kas tapik ni daddy. Kas labing lang rin magsak ni daddy, iti taadda ni Tita Vicky. Kas lasaan nga naawanan iti asawa. Kani di mga isang aldaw, nadlaw ni daddy. Nga medyo agparikutak. Di ka anak. Daddy? Apay, adda ka di problemam. Ti panakadal mo, no adda ka di problemam kini Tita mga Vicky. Badbadlaw ko nga naunig-unay ti pampanunutem. Ni Tita Vicky nga talaga ti problema, Daddy. Anya? Taan niya ti problemam kini Tita mga Vicky. Simadot ka din. Saan ka di nga naimas ti lutonan? Maliwayan na ka di kiti obligasyon na kadata. Dahil nga rin ti problema, Daddy. Tawa na pulos ti pilawik keng kuana. Kanya kit perfect iso na nga kadkadwa, katulong. Akasla saan nga katulong. Kasla may isa nga inakin asawa ti panang serbina kadata, Daddy. Kasla limugan siguro at ikararwa dahil di mamim kay ni Tita nga Vicky. Kasla kas tangag pa iso, Daddy. So nga adda nga maburburtsa, anak. Maburburtsahan ka nga. Ti kinasasin muna.
Sino nga talaga ni Tita Vicky, Daddy? Api nga kastoy laeng yung timarikrik na kingkwana. Ha? Api nga kasla maliplipatak metin ni Mami gapu kingkwana, Daddy. Apay. Ad-adda nga maburbur siya anak kasin yung keni Tita Vicky. Ano maminsan kat nakapaspasig unay tiriknak kingkwana. May ayatanak. Ngayon no maminsan kat makagurak. Kagurak ni Tita Vicky te kasla nagbalin nga kaagaw da ito day di Mami. Ag-agawin na ti pagrebengan day di Mami kanyak ken ti pagrebengan na kini Daddy. Iso nga inya dayok tiriknak kengkwana. Ngem ti jak ammo ididamo kasin yung ket addan nalimed nga relasyon da Daddy kini Tita Vicky. Nga saan nga natungpal ni Daddy ti Karina nga saan ton mangal alay ti kasukat day di Mami. Gapo tay di may sa nga rabiin. May sa nga malem ko na kumanga napigsa ti tudo. Nasapa ka nagawid. Kaya iti sumrekak iti unig ti balay. Sa pulik ni Tita Vicky ta. Pagpaalak ko may ti pagsukatak. Tanabas-basa ti badok. Napigsang artitudo. Gaputan napigsa ti tudo. Sana siguro nangyag ti panangawag ko kingkwana. Sa dino ka tati ayan ni Tita Vicky. Gaputa jak maayaban ni Tita Vicky. Mapanak ko balatan iti silid ko rin no nabasbasaak. Punasak tulatan ko na. Di ta lumabasak iti silid da Daddy ken kaday di Mami. Sino nga tati kadwan Daddy tita unik ti silid na. Anyan dayta? Agtugtugak man, agori ka. Ha? As lagas aso ga babae. Nga agapo di. Agapo di ta unig ti kwarto ni Daddy. Ha? Ni Tita Vicky nga ta dayta. Iso ka ta dayta kas aso. Diyos ka. Bueno ni nga ta Daddy dayta. Siya kunay mangig ka pa ta nabig sa titudo. Idepel ko man na tilapayag ko. Ni Tita Vicky ang bayso. Jesus, tugtugik na. Tapos sardang dadaan niya, mangararabidin na. Tinugtog ko, hindi nakapigpig sa tiridaw, ti silid ni Daddy kasin yung kalbasan, iti siguro may isang minuto, lilukatan ni Daddy tiridaw. Sigamit kami ni ka. Api nga nagsapakan. Asin ti kaduam dita unig Daddy. Asin no. Ay, Tita Vicky. Daddy, anya ti kahit nasa window ito eh. Tita Vicky. Let me explain anak ko. Diyak ka sa pulan di pa nagpalawag yung Daddy. Kaputan nalawag kanyak ti amin. Di yung tinungpal ti kariyo. Ang imjak ipalubos Daddy. Diyak ipalubos nga sukatan nyo dahi di Mami. Iso nga siya, bakit? Agtalaw ka tayo, itatamit laang, agtalaw ka. Anak ko, hindi na kawawagan iti anak, nasaan ka nga ina? Nika, agpinpinatag kami kini Daddy. Ang imawan to ti makaartap ka dahi di Mami. Iso nga jak kayat kasi kati agbalin nga may kadwa nga asawa ni Daddy. Kang runaan na ti amin. Jak kayat ti si kati agbalin nga may kadwa nga inak.
Nika anak, sakbay nga agdesisyon ka. Nga ibagam nga saan mo kayat ni Vicky ti kasukat day di mamim itibiyag ko. Ken itibiyag mo. Kaya't may pa nga ibaga nga umuna ti maysa nga kinapudno. Kaya't may nga ibaga ti maysa nga palime di tibiyag mo. Palime di tibiyag ko? Anya ko man palime di tibiyag ko, Dani? Di ko mapailang nga karetradwar mo iti high school nga agpudno kami king ka. Ta iso tinagtulagan mi kaday di mamim. Ang imisumiten nga natay day di mamim. Ngay mita, nasken nga ibagami a mismo king kan. Anya? Kadungeg ka kumakadagiti palawag mi king kanika. Da kami nga duwagan di tita mga Vicky ti mga ipalawag king kati amin. O saan? Saan nga pudno na ita? Saan nga pudno nga may saaglaing nga ampon? Saan kami nga maadaan iti anak kaday di kati? Taad na diferensya anak ko. Saan? Iso nga inadapda ka. Nangadap kami. Kat iti may nga bigat kat dimteng ni mami nga adda ubana nga maladaga. Nga si kaday di nga maladaga. Saan nga pudno tayo dadadi? Nika anak, saan na nga awagan iti anak? Ang yung dahi ti pamaniknek, Nika. Ti adoption papers. Naaramid dahi ti nga pamaniknek sakbay nga inted ka kinikati kalapasan nga impas nga ika. May saklaing nga ampon. Kat si katipudno nga inakasta. Saan nga pudno dahi ta? Ang impudno, Nika anak. Kat pakawanin nak no nakabaso lakman di naramid ko. Saan nga po na ito? Saan? Nagsikugak nga balasang hindi. Tadya lalaki nga nagtalkak kat binaybay anak. Nga dahil ito di po unti ng laksidan kanyak dagiti naganak kanyak. Kat idinagam amo kami kinikati. Nagtulagan mi nga. Ited na amin nga kasapulak aging nga mang ipasngay ka. Naawa na pulos ti pagalagit iti. Iso ti makaamo kanyak. Nga iti kondisyon na kit ited kanto kinkwana. Kadyak na pulos agpagpakita king ka. Ngimi tinalimid kit sinipsiputan ka. Tadyak maibturan nga mamipinsan nga mapukaw kanika. Ngimi di na dumagdagkil ka. Tinulungan nagday di mamim, day di kati nga makabag-abroad, agtap na maya dayo aking katap. Nukas tayong padawat nak. Nupod naman di magmagaming padawat nak. Ulite ka nak, pakawanin nak no nakabasulak man dinaramid ko. Ngima mo ti Diyos, nga oray na impaampon ka, ngim di ka pulos linaksi di tibiyag ko. Sinipsiputak iti panagdakkel mo. Ada aglata ka na yung tisibay mo no pa'y di nakmakit-kita. Kit idi mamok ka na tayo day di kati. Imaya kit kasta ulit tiragsak ko hindi kasapulan kayo iti katulong kit siyak tinalayo. Kit nakapagserbi ako ng kingkanak ko. Isukat kayat ko ita nga ituloy ti agsirbi kingkanak. Kaya't ko timang sulnit ka dagiti ado nga nagkurangak king ka. Ngimabay nga italaing nga mamag ti kinapod no. Daddy, apay. Anak ko, pakawanin ako ma. Agpakawan kami kaday di mamim nga kati. No saan mi man ngayon sapsapang impudno kayong kati amin. Nangruna nga siya ti agpakawan anak iti naramid ko. Ngimadtuya kita nga mang sulnit ka dagiti nagkurkurangak king kaanak. Iba't patag ka unay-unay ni kaanak. Saan nga si katinak? Ni mami kati laeng di inak. Isundulaeng di inak. Kinawan to ti makaartap. Kinawan to nang pag-isukatak king ko anak ina. Ang imanak ko, Nika. Nika, anak, agsubli ka dito. Agsubli ka. Baybayan tapay laing isuna. Nabigla laing ni Nika. Gagangay laing sa ti reaksyon na. And patsik nga maawatan ng tumitla ti amin. Basol ko ti amin. Basol ko, Nestor.
Kasanan no di nagtapulos maawat ni Nika, kaspud no nga inana. Maawat na kan tumidla siguro. Ang imsaan pa ilang nga ita. Iso nga anusan ta agan anos ta. Nagpupukak iti silid ko kasin yung nagsangsangit. Aging nga nakaturugak siguro kapot bandog ko nga nagsangsangit. Kabigatan na, jak amunoan niya ti aramidek. Jak libaken nga. Napamahalmet kanya ako ni Tita Vicky. Bayat ti kaadda na dito yayan, iti balay. Bayat ti panagserbi na kas katulong mi. Ket kas na imbilang kumeten nga may kadwa nga ina. Ang imi tinadoktalag nga isug ayam ti pudno nga inag. Nga ikalpasan nga maipas nga inag ket impadawat nag. Simken ti gurak keng kuana. Kagurgurak meten isuna. Aging nga nagtalawak iti dayta nga bigat. Nagtalawak iti balay mi napanak iti ayan. Ti balay ti maysa nga kaiyem ko. Sang kaibagada nga awatek ka nun ti kinapudno. Sang kaibagada giti kagayem ko. Angim saan nga isudat makarik na ti marikrik na. Apay ti sa nga pulo ket pito nga tawen nga inlimit da kanyak ti kinapudno. Apay nga italaing nga ipudno da kanya. Kinaapay nga impadawat nak ti susto nga inak. Aging gaita ket umaydak suksukunen da dadi ken ni Tita Vicky nga makaskas di ganyak kayat ti sumurot kadakwada. Jak ampuno apay nga kasta unay laeng tigurak ken ni Tita Vicky. Nga jak maawatan ti bagik, jak maawatan ti rikna ken panunot ko. Kahit kumeten ti agrebelde. Nakasaysaya at ti panang padakkel kanyak. Dagiti nariingak nga naganak kanyak. Nga pagdarik matlaeng kit kaslakhet ko nga perjen. Kay kahit ko kumalaengen nga napariwaraak. No tipudno nga naganak kanyak. Tinang padakkel kanyak. Tinakadennak. Tinayat ko nga kas inak. Kaya kulaingin ka saan kami nga nabaknang. Kaya kulaingin nga nagrigrigat ak kumano pudno nga naganak kanyak. Ti kadendenak. Pudno nga inak tinangiparik na kanyak. Ti ayat ti maysa nga ina. Kurang na lahingin ka nagparintumeng kanyak. Ni Tita Vicky ti sangwanak. Tapno laing pakawanek ken awatek nga iso ti pudno nga inag. Ala sa anak bet nga dakas nga tao kasin iman niya nga ron ti maramidak. Jak bet maisuro ti riknag. Ti riknag kit makagurak bet kayong kuana. Anya ti rumbeng nga aramidek kasin yung gusto ka dilaeng nga kagurak ti babae nga nangipadawat kanyak. Ti inak nga nang baybay a kanyak. When rumbeng ka di nga pakawanekon. Ket mangrugi kami. Mangrugi kami iti relasyon mi akas agina, kas pudno nga agina. Nga addaan iti, wenno napnuan iti ayat, ken awan gurang-gura. Angem kasano. Dahil tala unay iti problema kasi nyong iso nga nagtaklinak iti programa yung. At sabi ko ma,
Tadamet adan tumaited dagiti viewers tayo nga balakad kanyak. Ala, yun akong tiagyaman kadakwada nga makaited ti balakad kanyak. Ken kang runa na pagyamana kasinyong kita ken ka nga nangurnos nang ibasa ken nang idrama ti pakasalitaan ti parikot ko iti biyag. Nasapi kumagat adamit na ibati na nga adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga nagbuya ken nagdingeg. More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema Nika iti Batak City, Ilocos Norte. Thank you so much Nika ti panangiburay mo kada kami dati agda mga parikot mo iti biyag. Ala, nasa emman ti napasama kiti biyag mo. Makapasangit talaga nga ado digiti naibuyog iti panangisalaysay ko iti pakasalitaan ti parikot mo. Ket sabi ko dagito yung sangit luwa ket adan tumet iti katumbas na nga balakad nga isuntumet ti mangpalag antiriknam ken manglawlawag ti panunot mo nga agdesisyon no anya ti aramidem no pakawanem ka din et awate mon ti gasat mo nga sika ket may salaeng nga ampon inampunda ka dagiti nariingam nga nagannakeng ka ket addan ti pudno nga inam nga agkatkatok iti pusom nga pakawanem ken awatem nga mabaruanan kayo manen nga nga agbiag akas agina. Saan pa nga naladaw ti amin para kanyak, sender, angem adan tumetlaeng keng ka ti desisyon. Thank you met kadigiti narway nga nagbuya.